tu ressens cette peur. N'est-ce pas cette peur sourde, tapie dans l'ombre de tes liens, peur de perdre, peur que l'autre s'éloigne, peur que l'on t'oublie, que l'on t'abandonne. Alors tu t'accroches, tu tiens fort, trop fort, comme si ton souffle dépendait de cette présence, de cette réponse, de cette reconnaissance. Mais écoute bien, ce que tu tiens trop fort, tu finis par l'étouffer. Ce que tu cherches à retenir par la peur te glisse entre les doigts, comme le sable d'un sablier inversé. L'attachement n'est pas la preuve de l'amour, c'est souvent le masque de la peur. Et la peur n'a jamais bâti d'amour durable. Dans le zen, on dit: si tu aimes une fleur, ne l'accueille pas, observe-la, respire avec elle et laisse-la vivre. L'amour véritable ne retient pas, il libère, il regarde partir sans colère, il regarde rester sans exigence. Il ne dit pas « tu es à moi », il dit « je suis avec toi tant que nos chemins s'accordent ». Disciple, l'attachement est une illusion de l'ego. Ton ego te murmure: si je le perds, je suis rien. Il te fait croire que ton bonheur dépend d'une présence, d'un regard, d'un rôle. Mais c'est un mensonge. Le bonheur enraciné dans l'autre est un bonheur qui tremble dès que l'autre bouge. Alors que le vrai amour, le vrai lien, ne tremble pas. Il ne serre pas, il offre, il se tient droit comme un arbre. Il donne de l'ombre, du fruit, du refuge, mais il ne s'enchaîne pas aux racines d'autrui. C'est là toute la différence entre aimer et vouloir. Aimer, c'est s'aligner. Vouloir, c'est contrôler. On t'a appris à confondre l'amour avec le besoin. Mais dans les traditions anciennes, le samouraï aimait sans attendre. Il servait sans posséder. Il se liait sans dépendre, car il savait qu'une vie noble est une vie de don, pas de chaîne. Demande-toi, toi disciple, quand tu aimes, est-ce pour nourrir l'autre ou pour combler ton vide? Quand tu donnes, est-ce pour offrir ou pour recevoir en retour? Quand tu restes, est-ce par amour ou par peur de ne pas savoir exister seul? Lao Tzu disait: celui qui s'attache souffre, celui qui laisse aller est libre. Apprends à aimer comme l'eau coule, doucement, sans retenue, sans attente. Elle prend la forme de ce qu'elle traverse, mais ne s'y accroche jamais. Elle donne la vie, mais ne demande rien. Elle passe et pourtant, elle transforme tout. Dans ta vie aujourd'hui, regarde ce à quoi tu t'accroches. Est-ce une relation qui t'épuise? Un souvenir que tu refuses de lâcher? Une image de toi que tu protèges par orgueil? Chaque attachement est une corde invisible qui t'empêche de t'élever. Le détachement ne veut pas dire indifférence. Il veut dire liberté intérieure. Il veut dire « je t'aime assez pour te laisser partir. Je me respecte assez pour ne pas me perdre en te poursuivant. » Quand tu te libères de l'attente, tu redonnes à l'autre la place de choix, non pas parce que tu as besoin de lui, mais parce que tu le choisis librement. Et ce choix-là, ce lien-là, est invincible. Le moine zen ne garde rien, même pas son bol, car il sait que chaque chose passe. Il aime profondément, mais il ne possède rien, car il sait que le monde ne nous doit rien. Et c'est dans cette conscience que naît la gratitude la plus pure. Plus tu lâches prise, plus tu retrouves ton centre. Ce qui doit rester, restera. Ce qui doit partir, partira. Et toi, tu resteras debout, entier, ouvert, inébranlable. L'amour n'est pas une cage dorée, c'est un temple sans serrure. Un espace sacré que l'on visite avec respect, que l'on quitte sans haine. Alors, la prochaine fois que tu sens cette peur d'être oublié, cette envie de contrôler, cette tension qui serre ton cœur, respire, rappelle-toi, ce que tu acceptes de laisser partir t'enseigne la vérité sur ce que tu es vraiment, ce qui ne peut pas être volé et ce qui n'a jamais dépendu de l'extérieur. Et ce jour-là, tu sauras aimer comme un sage, aimer sans attendre, agir sans posséder, être là totalement, mais sans jamais t'y perdre. C'était l'âme du sage. On se retrouve très bientôt pour aller trancher de nouvelles vérités, mon disciple.